Nuk potar song nolum dekai bikapé. Okké ngok sogíng ké agom ekta ngo lupé émna médung. Ngokké basic subscribe kamang émdagong ngo sé video sé midung, orokké ngoluk subscribe kan ngoluk méngésunam YouTuber kídídé Ronjumili kai, orokké Opana Okoloi dutakom sé ngoluk jaga sopé gígela video kité émna ngolu médung, orokké ngoluk jaga sé séddíko émpé ildung ikabong dek bosor kopé émpé gela sin sé okkosin okka aikuma idung. Hello, Mising appíng kumpasung ngok atéra YouTube channel sokki. Régama sirokom ngo aipé duk kanna ngasodíngko noluk koropé dekai pé émna médung. Molok video dém appíngé kato pada, molok video dé médémípé ngolu oino oino dolu lok bibong kamalo ngolu vlog ém moka. Orokké siro ako ngoluk rui sé atsé kabillun kato régama. Orokké ngo sém, ngolukké sémmo pillung, orokké ngoluk élé ali duna kekon kíríngé kabillun ngo dekai bikap gé noluk koropé. Orokké video dém katíl dulang nolu. Orokké Ém kato kabillun sé poristiti dé supak. Amém lasal dung, kumsu loka kumsu ngom yumburang kang. Supak ukum agom kabillun katok sé yumburam ladung. Sémpé gíkol dung ngolu. Kato régama aipé médír pénamé. Orokké bole bulum ngom kato. Oh guys, sé kabillun kato, sé amém gíldung. Léngko kamang, supak sokom léngko kamang, okolokom léngko kamang. Supak sokom tasa dibo para jai, émpidaggong ngolu. Gíno duk dubo sokom. Atsé tasa dibo para jai. Émpé gídung, kumsung lokkam. Aipé kostola. Oh guys, appíngé share lang video dém. Katok régama kango gusugela noluk légapé tobillun. Orokké kumsungé kabing akkan katok, éddí amé nosto pakkan. Dekko nosto kang amé. Orokké ukum agom jibudang appíngé mane ektangkoi okkainé kamang, toidiné kamang mutpé jibudamang obo. Orokké éddí amé nosto dun sé kato. Dekko amé nosto jungaba amé sopa. Akkem ajjoko okkai kíríngém basi moto min sa supak orokké sé jibulla dung. Orokké guys, katok sé sagoliyé, ege léngko kamala supak ngolu railway lo bomdak, railway lo kapai kapai émdagom le parakbong. Élé kangkíto okoloi len, orokké kangkíto, élé okkosin léngko poroga, sagoliyé mutpé ege poroga. Orokké gorong ngom rinko kamang, sir asit okolo rin bulugen émpila ngolu ali taingol réngamam na matak. Oh guys, kato jaga kírí sé kabillun mutpé hagoré bong, hagor ané pillu bong. Kalukto. Orokké élé ngolukké railway ali dé. Él kanam élé. Odokké ngolukké gílen ko lamté dé odok, odok kongosé. Orokké sé ukum kírí song kabillung railway ruing ukum kírí song kalukto. Akosin basiné kamang directly jibudong abong, jibudong abong. Supak sim okol duyen régama. Ali olo poikko mogel dumamílo dungkoi kamai ipakdung. Aipé dangerous ipakdung ngolukké. Mutta koronam dal yadung. Émpigélamílo ngoluk tisali dé ai gílenko, dolung gílenko ali dé ai. Él kabilun katok taniyé topímang, émpilung odokké ngolukké college gípésin, school gípésin aipé moskilla dung supak. Kato, émpil ngom médak sorkar ajjoko ngoluk okai jaga sém katé émna médak. Karon ngoluk jaga sé ikabong dek bosor kopé sémpé sémmo bitila dik dunggen. Odokké raijé nolugom ajjoko ok méngkíto. Odokké guys, ngolu supak ngolu potar sok gílendung, potar sok nolum dekai bikapé. Odokké ngok sogíngké ngo agom ekta ngolu lupénam médung. Ngokké basic subscribe kamang émdaggom ngo sé video sé midung, odokké ngoluk subscribe kan ngoluk ménggésunam YouTuber kídídé Ronju Mili kai, odokké Opana okoloi dudaggom sé ngoluk jaga sopé gígela video kité émna ngolu médung, odokké ngoluk jaga sé séddíko émpé ildung ikabong dek bosor kopé émpigéla sin sé okkosin ok aikuma idung, odokké bal tibaliyém gatak émna gatak émpigéla ngoluk raijingé okkai bido, édémípé problem na ngolukké munkurukto, munkuruk géla odokké supak émpé ingabamna dungkung jaga sé. Odokké ngolu médak bal tibali balém dam émpé moté émna médak. Dam émpé mane ek switch sémpak ngolu logai likté émna médak, switch dém kapéné asidé omuloi mélin dopé odokké asidé témuloi etkap dopé, odopé ngoluk jaga sé ajjoko rongamna dué émna médak odokké okkai gomsin. Guys, ngo mélo video ektang ikapé, dolu odokké siro ali kídí gom dungko kamang émdak, supak sorkar ohaila dung émdak baru sorkar olokké gétung géla supak railway olok koligam dung émdak taniyém. Odokké guys, kato sé dolu sé kabitak suldun. Gari gom jibut ladung. Gari gom gol sopa. Odokké guys, bulu katok bala school la college bal dung. Bala jibu dama bo supak, okolo supak gén, kinmang odokké goro bulu. Okkai tayeng railway tayeng dung. Dokko kamala olo dogol dung.